Halo guys, selamat siang. Back to my channel YouTube Thomas Kembaran. Jangan lupa subscribe, tekan lonceng, like, komen, dan share-nya guys. Thank you. Halo, selamat siang. Kembali lagi di channel YouTube saya Thomas Kembaran. Ya, siang hari ini saya lagi di bridge ini guys. Ini adalah anjungan kapal kita. Dan sebentar lagi saya akan berkeliling bagian dalam kapal. Nanti akan ada kamar-kamar, ruangan musola, tempat fitness, dapur. Jangan kemana-mana, saksikan terus channel YouTube kita guys ya. Dan jangan lupa subscribe, like, komen, dan share-nya. Thank you. Check it out. Oke, terima kasih masih di channel YouTube saya. Ya, kali ini guys kita sandar di pelabuhan Balikpapan, Pertamina Balikpapan. Kita di sini muat. Ini adalah bagian-bagian alat navigasi yang ada di Pris guys, yang ada di anjungan. Ini adalah ekdis kita, radar. Sementara radarnya dimatiin karena kapal lagi sandar. Dan ini kemudinya guys. Ini adalah telegraf, wings, starboard side, dan ini adalah POK. Dan ini satu lagi guys, ini juga ekdis. Tadinya kita mempunyai 2 ekdis dan 2 radar. Yang ini speed lock, eco sounder, dan alat navigasi lainnya. Ini dia tempat kopi kita. Dan ini adalah master list. Semua ada di sini, tugas dan tanggung jawab kru pada saat terjadi emergensi guys. Dan ini adalah lampu navigasi. Lampu navigasi ya, dan lampu penerangan yang untuk ke deck. Dan ini adalah bendera-bendera guys, bendera negara, flag. Semua bendera ada di sini ya. Oke. Dan ini adalah pustakanya, tempat buku-buku. Biasanya ini semua kalau di bridge tanggung jawab mualim 2 sang navigator. Dan di kapal ini guys semua dilengkapi oleh alat-alat komputer. Semuanya lengkap ya, mau ngeprint, scan, laminating, semuanya lengkap guys. Setelah ini, yang ini kecepatan anginnya guys, itu ada 6, indikator untuk ME, radar angel, jamnya. Dan ini adalah master lock. Jadinya master clock ini, semua jam yang di atas kapal ini diatur dari sini guys. Jadi nggak bisa diputar sembarangan melalui kamar ya. Oke. Setelah dari bridge, maka kita turun ke bawah. Ayo ikuti terus channel YouTube saya guys ya. Dari bridge kita ke C. Dan kali ini kita di lantai C guys. Jadi di setiap lorong tertera semua master list ya. Ini adalah safety plan. Sini tertera semua bagian-bagian yang ada di atas kapal. Oke.
Dan ini adalah kamarnya nahkoda. Paling 3. Dan ini kamarnya steward guys, kita buka ya. Nah, begini guys kamarnya di dalam. Ini kabinnya, toilet. Nah, dan setelah ini kita ke sebelah. Di sini ya kamarnya Chief Engineer. Chief, halo Chief, selamat pagi. Ini Chief Engineer kita guys. Oke, terima kasih Chief. Terima kasih rekan. Dan ini adalah kamarnya masinis 3, masinis 4. Engineer guys. Ini kamarnya Pandu. Mari kita lihat apa yang di dalam. Ya, ini dia. Kamarnya agak berantakan guys. Soalnya ini jarang ditempatin. Oke. Ini adalah tempat penyimpanan barang-barang untuk keperluan di Anjungan. Dan ini juga. Ini biasanya di sini tempat-tempat rokok kalau dulu di kapal luar ya. Dan sekarang kita ke lantai B. Dan di lantai B juga guys dilengkapin juga dengan master list. Oke. Jadi ini tiap lorong ada ya. Ini kamarnya masinis 3. Dan ini penggunaan life jacket yang benar. Ini masinis 2 guys, atau assistant engineer 1. Dan di sini Peter ataupun mandor. Ini dia guys, musola. Kita cek. Assalamualaikum, selamat pagi. Ini dia ya, tempat musola kita di kapal ini. Jadi jangan anggap kita tidak mempunyai apa-apa guys. Sini lengkap, dilengkapi oleh fasilitas. Tempat sholat nih ya. Ini dulu digunakan oleh kru asing luar negeri untuk tempat bermain pingpong, tapi setelah kita handover kita jadikan ini tempat musola guys ya. Dan kita ke kamarnya Chief Officer. Chief Officer guys, sini ada Pamen, Botswain, dan Pak Kuki. Ini dia juru masak kita. Ini dia guys kamarnya. Sedikit berantakan ya. Soalnya ini sudah beberapa bulan tidak ditempatin karena orangnya sudah turun guys. Ini dia heater. Kalau di luar untuk sebagai pemanas ya. Karena kan di luar dingin. Kalau di Indonesia nggak perlu digunakan guys. Ini adalah pintu akses keluar. Mari kita buka sebentar. Ini dia pintu akses keluar. Di belakang ada Green Star yang lagi sandar guys. Green Star, oke. Ini tali-tali kita, tali terus. Oke. Ini dia air condition room. AC kita buka ya. Ini dia guys, ruangan AC. Ini yang bertanggung jawab. Yang bertanggung jawab di sini electrician guys ya. Oke. Ini kamar Mualim 2 second man. Oke guys, ini adalah safety officer adalah chief officer, safety medical officer adalah second officer. Kita ke kamar, ke deck A guys, deck A. Dan ini adalah cargo control room CCR, tempat pengoperasian. Oke, kargo operasi. Dan yang ini, disinilah tempat kita bermain pingpong.
Oke guys, ini tempat bermain pingpong. Dan kali ini kita ke tempatnya fitness. Ini guys, tempat fitnessnya agak sedikit berantakan. Ada barbel dan dilengkapi oleh sarung-sarung tinju. Mana tahu ada yang mau masuk MMA, bisa latihan di sini guys ya. Ini adalah untuk menjaga kesehatan dan menghilangkan rasa jenuh, apalagi selama penyakit COVID-19. Dan ini adalah ruangan saya guys. Dilengkapi dengan minyak karo, toilet, dan kita ke upper deck. Ini adalah dapur kita. Ini dia masakan untuk siang ini. Ada ayam rica-rica. Ini guys ya. Dan ini untuk kopi tank. Ini adalah abang kita nih, Bang Boy. Halo Bang. Halo. Selamat siang. Iya. Ya, es buah. Ini guys untuk es buah pada siang hari ini. Harus makan yang banyak biar kuat menghadapi pahitnya kehidupan ini guys. Harus sesuai ya. Oke, selesai. Ini biasanya digembok guys. Kalau nggak digembok di sini nih ya, dikunci. Banyak tuyul-tuyul yang berkeliaran. Ada yang makan pisang. Kulitnya ditinggal di dalam nih, udah kayak monyet aja guys. Jangan ditiru ya. Oke. Nih guys. Ini bubur kacang hijau. Ini dia guys, susunan kabin-kabin yang ada di kapal. Oke. Dan kali ini kita ke laundry spread. Ini dia guys, laundrynya. Ada beberapa laundry di sini, tempat mesin cuci ya. Ada yang sebagian berfungsi dan ada tidak. Yang di atas adalah tempat untuk mengeringkan. Jadi siap cuci langsung bisa dipakai guys ya, langsung kering. Ini dia mesh officer. Agak sedikit sempit sih guys. Ini adalah hospital kita guys, hospital, tapi ini dikunci sama mualim 2 atau security medical officer guys ya. Kuncinya sama dia. Di sini dilengkapi semua alat-alat perlengkapan perobatan. Apabila ada yang mencret, sakit, di sini guys ya. Jadi di kapal ini nih udah dilengkapin oleh semua, ya bisa dibilang udah kayak di hotel gitu guys. Mess crew. Ini dia changing room. Coba lihat, werpa udah kayak kain lap aja ini semuanya. Kain lap sama kayak saya sebagai kain lap ini ya kan. Ini dia di deck. Ini dia, kita keluar ya guys sebentar, upper deck. Oke, kapal di sebelah sadar juga. Ini adalah pelabuhan Balikpapan. Halo guys, terima kasih telah menyaksikan channel YouTube saya dan kegiatan kita. Siang hari ini telah selesai. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share-nya ya demi perkembangan channel YouTube kita. Kalau bisa tekan loncengnya juga guys. Oke, selamat siang. Tuhan memberkati.